Ce soir, je serai votre guide alors que nous entamons un voyage vers le royaume sous-marin de Poséidon, le dieu grec des mers. Nous le suivrons depuis le tout début de sa vie, à une époque où le monde était encore sous le règne des titans. Et nous le verrons s'élever, peu à peu, jusqu'à devenir souverain des profondeurs marines. Nous nous détendrons sous la pluie qu'il fait tomber, doucement, en gouttes apaisantes, sur les paysages variés et magnifiques de la Grèce. Puis, nous chevaucherons à ses côtés, dans son char tiré par des chevaux blancs, glissant sur les vagues de la mer Méditerranée. Avant de commencer notre voyage de ce soir, je t'invite à t'abonner à la chaîne YouTube pour ne manquer aucune de nos prochaines histoires apaisantes. Poséidon n'est pas né roi des océans. En vérité, il vint au monde à une époque où les mers étaient encore jeunes, où le monde lui-même tâtonnait, apprenant peu à peu ses mystères et ses complexités. Sa mère, Rhéa, était une déesse titanide. Son père, Cronos, régnait sur les cieux et la terre. Cronos possédait un pouvoir vaste, impressionnant, qu'il craignait de perdre plus que tout. Lui-même avait renversé son propre père, Ouranos, bien avant la naissance de Poséidon. Mais au moment de cette victoire, Ouranos l'avait mis en garde. Un jour, l'un de ses enfants le détrônerait à son tour. Pris de panique, Cronos sut qu'il ne pouvait laisser ses enfants grandir. Aussitôt que Rhéa donnait naissance, il les avalait, les cachant dans un espace entre les mondes, loin des yeux, loin des menaces. Pourtant, lorsque Rhéa tint le petit Poséidon dans ses bras, elle fut émerveillée. Elle sentait déjà en lui une sagesse profonde, comme une lumière douce émanant de son être. Elle savait, il accomplirait de grandes choses. Et cela, elle en était certaine, effraierait Cronos. Et elle avait raison. Bientôt, Cronos avala Poséidon comme les autres. Il resta caché du monde pendant longtemps. Ce ne fut que bien plus tard, lorsque son jeune frère Zeus parvint à libérer ses frères et sœurs, que Poséidon retrouva la lumière du monde. Une guerre éclata alors, les titans contre les jeunes dieux, Zeus, Poséidon et leurs frères divins. C'est pendant cette guerre que Poséidon s'empara de son trident, une lance semblable à celle des pêcheurs, qui lui permit de prendre le contrôle de la terre et des cieux et de les arracher à Cronos. Lorsque Cronos tomba, les trois frères, Zeus, Poséidon et Hadès, se retrouvèrent les nouveaux maîtres de l'univers. Devant eux s'étendait un monde nouveau, vaste et splendide. Ils comprirent qu'il leur fallait partager ce royaume. Zeus devint le dieu du ciel et de la terre. Hadès régna sur les profondeurs, le monde souterrain. Et Poséidon devint le dieu des eaux, des mers et des océans. Il accepta ce rôle avec calme et noblesse. On disait de lui qu'il était presque aussi puissant que Zeus, mais plus posé, plus tranquille, moins fougueux que son frère céleste. Il partit explorer la toute nouvelle terre,
à la recherche d'un royaume qu'il pourrait appeler sien. Et c'est au bord de la mer Égée qu'il s'arrêta. Au-dessus de lui, les nuages tourbillonnaient en nuances de gris et de noir. Une tempête s'annonçait depuis un bon moment. Une brume légère dansait sur la surface sombre de l'eau, assombrie encore par les cieux chargés. Poséidon observe longtemps la mer et le ciel, émus par leur beauté. Et en silence, il souriait, car il savait que chaque goutte, chaque vague, lui appartenait désormais. Il leva doucement les mains vers le ciel, ses yeux brillants d'un éclat paisible. Et à ce geste, la pluie commença à tomber, doucement d'abord, puis plus fort. Elle frappait l'océan, faisant monter des voiles de brume, comme une respiration lente de la mer. Le son de la pluie le réconfortait, comme une berceuse venue des cieux. Il la laissa tomber encore plus fort, jusqu'à ce que chaque grain de sable doré, chaque vague azurée, batte sous les percussions douces de la tempête. Et dans cette symphonie de pluie, de mer et de ciel, Poséidon trouva la paix. Tant et si bien qu'il aurait pu, là, s'endormir. Sachant qu'il était temps de descendre sous les vagues, Poséidon baissa lentement les mains. Et, au même instant, la pluie s'arrêta. Il laissa les nuages au-dessus, aimant la paix douce amère qu'il faisait flotter sur son royaume. Poséidon monta alors à bord de son char, un char tiré par les plus magnifiques chevaux que le monde ait jamais connus. C'était lui, Poséidon, qui avait créé les chevaux peu après que les dieux eurent pris possession de la terre. Il les avait offerts aux humains, aux dieux, à tous. Il les aimait profondément, sincèrement. Chaque jour, lorsqu'il montait à bord de son char, il caressait doucement les muscles puissants de ses chevaux d'un blanc éclatant. Ils étaient doux, bienveillants, et regardaient leur maître avec des étoiles dans les yeux. Poséidon les traitait avec tendresse, et son amour pour eux se voyait partout où il allait. Son char était l'un des plus somptueux, un chef-d'œuvre doré, brillant même sous la lumière tamisée qui suit les tempêtes. Par endroits, des bernacles s'accrochaient encore à ses flancs, des algues marines l'habillaient, reste de sa dernière sortie depuis les profondeurs. Mais cela ne le dérangeait pas. Il aimait avoir la mer avec lui, partout où il allait. Il s'installa sur la banquette moelleuse, luxueuse, à l'intérieur du char. En lui, il sentit une chaleur étrange, comme un murmure intérieur, une intuition douce qui l'appelait à prêter attention. Il savait que ce jour-là, il trouverait l'endroit parfait pour son royaume. Il sourit à ses chevaux et d'un simple claquement de rênes, les incita doucement à avancer. Les chevaux s'élancèrent sur la mer. Grâce au pouvoir de Poséidon, ils glissaient sans effort sur la surface de l'eau. Le char filait au-dessus des vagues, soulevant derrière lui une fine brume au rythme lent et fluide de sa course. Chaque virage, chaque mouvement était aussi léger qu'un pas sur la glace.
Poséidon adorait cette sensation, la brume qui s'élevait autour de lui, s'entortillant dans ses cheveux, dans sa barbe, tandis que l'arôme salé, merveilleux, de la mer l'enveloppait tout entier. Nulle part, il ne se sentait plus chez lui. Du moins, pas encore. Un autre claquement de rênes, et les chevaux plongèrent dans les flots. Il respirait sans effort, quelle que soit la profondeur. Passer de la surface au monde sous-marin, c'était comme entrer dans un autre univers. Sous les vagues, les sons devenaient feutrés, plus paisibles. Et Poséidon était convaincu que tout y était plus beau. Il aimait la lumière filtrant à travers les vagues, dessinant des rubans dorés et bleus dans l'eau claire. Il aimait cette impression que le temps s'y arrêtait. Tout allait plus lentement. Tout était plus calme. Rien n'exigeait son attention, rien qui ne puisse attendre le prochain souffle des vagues ou le retour de la lune. Poséidon guida ses chevaux bien-aimés à travers ce monde marin jusqu'à ce qu'ils survolent une crête s'élevant du fond de l'océan. Et à cet instant précis, quelque chose en lui dit de s'arrêter. La crête était vivante, couverte de végétation sous-marine, des algues ondulant dans un courant particulièrement doux ici. Des coquillages, des crustacés, des étoiles de mer vivaient paisiblement dans ce coin tranquille qu'ils avaient fait leur foyer. Dès l'instant où il posa les yeux sur cet endroit hors du monde, Poséidon sut. C'était ici, dans cette étendue féerique, qu'il construirait son royaume. Et en effet, peu après avoir trouvé ce lieu magique, il fit ériger un palais. Plus grand, plus beau que dans les rêves les plus fous des dieux. Des tours faites de nacre s'élevèrent du sol, douces et arrondies, comme les coquillages parsemés au fond de l'océan. De grandes salles émergèrent du sable, des chambres remplies des tissus les plus somptueux qu'on puisse imaginer. Les couloirs brillaient d'or, d'argent et des pierres précieuses les plus rares de la terre. Mais ce qui réjouissait peut-être le plus Poséidon, c'étaient les écuries. Là, il avait enfin l'espace pour garder tous les chevaux qu'il désirait, et il choisit les plus magnifiques du monde. Ils étaient blancs comme la neige, une blancheur éclatante, même au cœur des eaux profondes. Leurs crinières étaient dorées, si dorées qu'on aurait cru que des morceaux de soleil y avaient été tissés. Leurs sabots, d'un bronze éclatant, pouvaient porter le dieu partout où il souhaitait aller. Dans son royaume, Poséidon était comblé. La plupart du temps, il se détendait dans sa grande salle et observait le monde d'en haut. En tant que dieu des mers et du climat, il gardait un œil attentif sur les navires passant à la surface. Parfois, si des familles avaient besoin d'aide, ou si de jeunes marins perdus cherchaient à rejoindre la terre ferme, Poséidon apaisait les tempêtes, calmait les vagues et leur offrait un passage sûr vers le rivage. Et lorsqu'ils y parvenaient, ils remerciaient le Dieu, lui rendant grâce pour leur vie épargnée. Mais si un navire portait des soldats en route vers la guerre,
vers la destruction ou le chaos. Poséidon veillait à ce que la mer les accueille autrement. Il n'aimait pas la violence, ni les conflits stériles, comme certains de ses frères et sœurs. Ce qu'il voulait, c'était un monde en paix et des humains heureux. Mais avec le temps, malgré les merveilles de son palais, Poséidon se rendit compte qu'il lui manquait quelque chose. Ou plutôt, quelqu'un. Beaucoup d'autres dieux avaient des épouses. Et lui, il rêvait d'aimer et d'être aimé. Un jour de soleil éclatant, il remonta à la surface et s'arrêta sur l'île de Naxos. Là, sur le sable doré, il aperçut un groupe de Néréides, de gracieuses nymphes de la mer. Elles lui proposèrent de danser. Et Poséidon, seul depuis si longtemps, accueillit l'idée avec joie. Il s'assit contre un arbre, dans le sable chaud, et les regarda danser avec émerveillement. Chacune semblait plus gracieuse, plus vive, plus belle que la précédente. Elle lui souriait, et ses sourires faisaient naître en lui une chaleur nouvelle, comme un feu doux qu'on allume dans un cœur solitaire. Mais soudain, une nymphe attira son regard. Et tout le reste disparut. Les autres danseuses n'existaient plus. Le monde s'effaçait autour de lui. Il n'y avait qu'elle. Elle s'appelait Amphitrite. L'aînée des Néréides, connue pour sa bonté, sa sagesse et sa grâce rare. Quand elle sentit le regard du dieu posé sur elle, son cœur bondit dans sa poitrine. Jamais, jamais personne ne l'avait regardée ainsi, encore moins un dieu. Elle continua de danser, mais elle ne pouvait ignorer cette sensation, celle d'être vue, vraiment vue. Dans ses yeux à lui, il y avait de la tendresse, une sagesse calme qu'elle n'avait jamais rencontrée auparavant. Et pourtant, cela la rendait nerveuse. Amphitrite avait passé la plus grande partie de sa vie à veiller sur ses sœurs, à s'assurer qu'elles allaient bien, à créer de la musique avec elles, à danser, à savourer chaque moment passé ensemble. Elle avait souvent entendu dire que le mariage, qu'être avec un autre, c'était se perdre soi-même. Et cela, Amphitrite ne le voulait pas. Lorsque la danse prit fin, personne ne fut surpris de voir Poséidon s'approcher d'elle. Il lui tendit une fleur venue des profondeurs et lui adressa un sourire, accompagné de cette voix calme et grave qui était la sienne. Il lui dit qu'il était enchanté par elle. Ses sœurs, émerveillées, regardaient la scène du coin de l'œil, les yeux brillants, rêveuses de voir Amphitrite recevoir l'affection d'un dieu. Mais Amphitrite ne se montra pas tendre. Elle le remercia froidement, puis lui demanda quand il comptait retourner à la mer. Ses sœurs furent surprises. Poséidon aussi. Mais au fil de la conversation, le dieu commença à comprendre. Sans doute était-ce intimidant. Et sans doute avait-elle entendu des choses, des récits sur les mariages de ses frères, des histoires qui l'avaient tenu éloigné de toute idée d'épouser un dieu. Sans se décourager,
Il lui dit qu'il serait honoré de l'avoir pour épouse. Sur le côté, ses sœurs faisaient semblant de ne pas écouter, tout en retenant leur souffle. Mais Amphitrite, figée face à cette demande, répondit non. Elle ne l'épouserait pas, ni maintenant, ni jamais. À sa grande surprise, Poséidon se contenta de hocher la tête et de lui répondre doucement qu'il comprenait. Amphitrite le regarda s'éloigner depuis le bord de la forêt luxuriante. Le dieu salua tout le monde, préparant ses chevaux pour le voyage de retour vers la mer. Et c'est là que quelque chose attira l'attention d'Amphitrite. Poséidon parlait à ses chevaux comme s'ils étaient des amis proches. Il était doux avec eux, respectueux. Et lorsqu'il leur parlait, on pouvait presque voir l'amour, la tendresse et l'affection briller dans ses yeux. Il fit un dernier signe d'adieu, puis descendit sous les vagues, ses chevaux menant la route comme toujours. Juste avant de disparaître, il croisa à nouveau le regard d'Amphitrite. Et dans ses yeux à lui, il y avait une lumière, un lien profond, silencieux, qu'elle savait qu'il ne pourrait oublier si facilement. Dès qu'il fut parti, Amphitrite commença à faire ses bagages. Un petit sac avec ses possessions les plus précieuses. Elle annonça à ses sœurs qu'elle partait. Elle connaissait les dieux. Ils obtenaient toujours ce qu'ils voulaient. Et elle était certaine que si Poséidon désirait l'épouser, il le ferait, coûte que coûte. Plutôt que d'être forcée, Amphitrite choisit la fuite. Elle s'en alla vers l'intérieur des terres, glissant sur les rivières, en parfaite harmonie avec l'eau. Parfois, elle s'arrêtait, se reposant dans la chaleur du soleil, admirant la beauté du monde autour d'elle. C'était un voyage solitaire, et donc un voyage propice à la réflexion. Elle ne voulait pas devenir une de ces épouses de Dieu, toujours inquiètes, jamais égales, jamais aussi estimées que leur mari. Elle ne voulait pas être un trophée dans le palais de Poséidon. Elle ne voulait pas être privée des choses qu'elle aimait tant. Nager dans les rivières, aider ses sœurs, faire de la musique, danser pour les dieux. Elle ne voulait pas renoncer à sa liberté, pas même pour un dieu, si puissant soit-il. Et ainsi, elle remonta le cours du fleuve jusqu'aux montagnes de l'Atlas. Là, au creux d'une forêt entourant une cascade chantante, elle se créa un refuge doux et temporaire. Elle y jouait de la musique, elle s'y reposait, espérant que Poséidon finirait par tourner son cœur vers une autre. Pendant ce temps, Poséidon restait assis dans son château, loin en contrebas, sous la mer étincelante. Il ne parvenait pas à chasser Amphitrite de son esprit. Sa voix mélodieuse résonnait encore et encore dans sa tête, et cela ne faisait que l'attirer davantage. Il parla d'elle autour de lui et apprit qu'elle aimait la mer, qu'elle chérissait l'eau et ses sœurs. Et son esprit libre, son indépendance, le fascinait plus encore. Alors il sut qu'il ne pouvait pas l'abandonner. Il retourna sur l'île
déterminé à la retrouver, à lui dire qu'il ne lui ferait aucun mal, qu'il ne serait pas comme ses frères qui traitaient leurs épouses avec froideur. Mais elle avait disparu. Ses sœurs refusèrent de révéler où elle était, et Poséidon n'était pas du genre à menacer. Il passa plusieurs jours à la chercher, sous les algues, sous les coquillages, le long de chaque rivière, derrière chaque rocher. Et chaque jour, son inquiétude grandissait. Ne sachant que faire, il fit appel à Delphinus, son fidèle dauphin. Il était certain que Delphinus aurait plus de chance. Il lui demanda d'aller trouver Amphitrite et de lui dire qu'elle garderait sa liberté, qu'elle pourrait continuer à danser, à chanter, à vivre comme elle l'entendait, qu'il voulait simplement l'aimer. Delphinus se lança alors dans sa mission, glissant le long de la mer Égée avec grâce et légèreté. Il descendit chaque rivière qu'il rencontrait, appelant le nom d'Amphitrite, mais chaque fois, le silence lui répondait. Jusqu'au jour où il trouva un long fleuve sinueux qui le mena vers les montagnes de l'Atlas. À chaque détour, il criait doucement le nom d'Amphitrite, mais aucune voix ne lui répondait. Ce n'est qu'au tout dernier tournant, là où le fleuve devenait un paisible étang, juste au pied d'une cascade scintillante, qu'il entendit une voix éthérée qui flottait dans l'air brumeux du matin. Delphinus émergea doucement de l'eau, émerveillé par ce chant, plus beau encore que ceux des muses elles-mêmes. Et là, assise sur un rocher au pied de la cascade, se trouvait Amphitrite. Elle peignait ses cheveux, chantant distraitement pour elle-même. Quand elle aperçut le dauphin, elle rit doucement et s'excusa de ne pas l'avoir vu plus tôt. Delphinus comprit immédiatement pourquoi Poséidon était tombé amoureux d'elle. La chaleur qu'elle dégageait était parmi les choses les plus réconfortantes qu'il ait jamais ressenties. Il s'approche lentement, avec douceur, et sans détour, il lui dit qu'il venait de la part de Poséidon. Le sourire d'Amphitrite s'effaça. Elle se raidit, prête à se défendre, mais Delphinus l'apaisa. Il n'était pas là pour l'emmener de force, seulement pour parler. Et dès que ces mots franchirent ses lèvres, la garde d'Amphitrite tomba. Jamais encore elle n'avait entendu parler d'un dieu qui agissait ainsi. Delphinus raconta à Amphitrite ce que Poséidon avait dit, qu'il voulait qu'elle conserve sa liberté, qu'elle vive une vie belle et pleine, qu'elle puisse faire tout ce qui lui plaisait. Poséidon ne voulait qu'une chose, l'avoir à ses côtés, non comme une possession, mais comme une égale. Amphitrite en resta sans voix. Jamais encore elle n'avait entendu un dieu parler ainsi. Elle en était bouleversée, émerveillée. Alors Delphinus parla avec son cœur. Il lui raconta toutes les choses tendres qu'il avait vu Poséidon faire. À son essence, ce dieu des mers était bon, bienveillant, un souverain qui se souciait de la paix et de ceux qui l'entouraient, plus que du pouvoir. Ce n'était pas Zeus. Ça, c'était certain.
le cœur d'Amphitrite se mit à battre plus doucement, plus chaleureusement, pour Poséidon. Elle se souvint de la façon dont il s'occupait de ses chevaux, avec une douceur rare. Jamais encore, elle n'avait entendu un homme dire qu'il voulait qu'une femme soit son égale. Et elle savait, au fond d'elle, que le mariage faisait partie de son avenir. Mais si elle devait se marier, ce serait avec un homme comme lui. Alors elle sourit, et elle dit oui. Oui, elle retournerait au palais avec Delphinus. Quand ils arrivèrent au château sous-marin, Poséidon ne put croire ses yeux. Sous les vagues, Amphitrite était encore plus belle. Elle regarda le royaume avec émerveillement, incrédule qu'un tel endroit puisse exister. Poséidon s'approcha, lui prit doucement la main et lui souhaita la bienvenue dans sa nouvelle maison. Ce même après-midi, tous les dieux se rassemblèrent pour célébrer leur union. Un mariage au cœur de la mer. Et pendant qu'ils échangeaient leurs vœux, Amphitrite vit l'amour scintiller dans ses yeux. Elle se sentit estimée, chérie. Et elle comprit, ce n'était que le commencement. Les dieux et les Néréides dansèrent et festoyèrent toute la nuit. Et leur mariage fut tel que Poséidon l'avait promis. Chaque matin, ils se réveillaient dans les bras l'un de l'autre. Certains jours, ils flânaient dans les couloirs dorés du palais, tout simplement heureux. D'autres jours, Amphitrite remontait à la surface, retrouvait ses sœurs, jouait de la musique, dansait. Et à mesure que les jours passaient, leur bonheur ne faisait que grandir. Après une enfance troublée, Poséidon avait enfin bâti quelque chose de précieux. Non seulement un château, mais une famille. Ils régnèrent ensemble sur les mers, rois et reines des océans, et tous leur étaient reconnaissants.